Lubum kepeniti fane. Yas ngam paringe ngoja ngonja kutefar ngambo fatingi ni ntaringi ntaringi kachingi e partiri manjaku ibataka luruki e ilempna tepna ntare ankane ne banyambi kimmebi ke jawiye perpene boka jankma ankane wotu ba falu jiba timanjaku abu jakanda ba falu plan angal pija nindui yenda niaje mujampisa muwafareno yakabofu ngwasu ngiuleku ya chiwichi ndiyo dabara. Shiriki kamiki hii jank meri manjakwe mandui nacha Vincent Pata Devasiara. Bara kia kutefe ure anji kaluya netewete banyambe bubof kati banyambe tebeke bubof kati abu kamar ni kambe pichi manjako sai Vincent Berego. Bambara ne balila ba ku ne ne kana kyautu masinga kele keje kutafi andondui nasio bafalu kipa nako kaja Gaston Mendy. Merci bara brum billion la bara mengi be tikindon be ma anje andondoi bot ngat ne mwene aja bayetne bo peto wakati bunge Shanet Niaji. Ah, kaja Antoinette na nwete Shanet Lukiki. Andondoi nalo nimwene dalo twele na Afrika teme njako anaja kabe no tefte roni dunga ne men jako jama jipan ko kaba ile de kipi cikindongol ko kalenti koy man jaw na ko ka bofunare ba falu jipa Marciano. Sofi, jump za ka mai fitin kai. Wula kawai ya kai. Kanyi kanoyan na ci. Mama Wesley. Lere kitin gogoji. Jaka kurula ya poyin chefaro. Unchiwi Peteri mingaliro ijipana, indweka jipana, aikapu jipana, iwamaka jipana. Tare kachingepa, kopa, jakate, boko meo kunkonjawe, wewe ngalo pija, wewe ujawo, jake chikindawe, libafalu jipanchoko manchekere kanyanya kama. Anonye, tibanchekere kanyanya kari, gekaver Jean Pata na kopani bashara. Geka Virginie apeni ka bio. Angeka Vincent Barego achino bio. Angeka Antoinette apeni bashara. Dekanya mai geka bafalu jipa. Na sio mukulu kajata Gaston. Kajomba jipa na piba barampe gomi ni lentinga. Na na wa na tebo chom kijaka Marciano na waje kaja Sophie achinata. Tare jakachi kene ire mo Sophie chinata. Ane wata. Sophie chinata. Njibi ndo mi mo karo cha ke ya ya mi ma bare ko tu sene. 啊，这个是啊，你那个，你这唔当你就当个唔来。所以我就讲，你有没有个这个故事在你是吧？对， Anga ndaro. 对，一点钟，你有空，你两位上卡房，有两个人是，我两个家个人是，对，我不过我们没出来一个家个人是，你讲我个听我，对，人家那个可是。 Buru atabana ban ko ko ye. Na chikinde ne ngaka buko ke para boko. Du chikinde be bu jantuma be ngol. Jake chikinde koy ba falu ji pakke jenjo. Tingi jukunge man tombala ba bebeke abalonke yaka batombeke. Vincent Berego kayanka ba bebeke Vincent Pata uka batombeke. Jaba ba bebeke mumerchi kuleka Vincent Berego kanye batombeke mumerchi Vincent Pata. Kombo bofiti manto mu bapatishe. Alors, Anji ko witani on ko tarucha indo ba bebeke. Daron moira pijan ko ಒಂದು ಕಡೆ ಒಂದು ದಾಖಲೆ. Mamme ಒಂದು ಕಾಮ પછી ಮೂವಿ ಒಂದು ಕಡೆ Yoyandu. Yakoida tikoi mitsefa we. Picheje kafarukaji. Ejigen. Mutakaba dekachacha kayorende. Opos dikafiture na chikamu. Utuba dikawela rabuka yang kajeti. Manduka kawitere. Manduka kawitere. Mawimba nyante fribrungin banambu yengende. Yindu kote fu yakajenu ulong kuni kalentini timanjaku wemanjaku kujo ulonga teretri kayorumbu. Nangale naila ni pija nakatikenya yindu kukundu. Unchiwi ulong wa teretri kayorumbu na chiwa. Ngalo ka kale kwa. Allo. Nten maja kujo kuma ulongo ayo watu rumbum. Achinya kesana. Kesana ma nyora rumbum. Bravo. Kama kabila. Ayi kabila. Batonde ke mabiri ndadela ya mabiri. Nje jua naam. Ah, bengale ah dalenje batombi kibo. Ulipeleka upoto. Nchile shapata. Yikade leske kimuno. Uvika tiyo bikawa mapala. Wabili. Me no me kutafu pia yo mtafu kama iba kata keti. Nyiru lese yango batombi. Ah, babu. Aja mu ko bale ko ko ne. Kai. Gwamnati ke cin takaba. Let then rapport let kindi sara. Ngala ke sara me ke ba ro ye. Yo, ba. Kuje ye ka falo ka ci ba be be. Diga falo pachi. Kujenye kafalu kati. Manja kwete na napate kafalu na kafalu. Ka ba ka falo ta. Yindi batombi. Yindi batombi. Utaka bale ka chatar mai oran. Uko pale kachatal ne musula. Ya ngi ban ka ba ci. Uta mtu manja ko para. Uja utaka barika. Wo pale ban yo mo. Wo pale ka chatar mai oran. Ba on rip ta mun ka yo bo pale. Eni do yo utaka. Ati ngani me noko awakata. Kuko na mileri wa. Ayimbe boti babebe. Ugo ushirika vichuro yani tikamwa. Wanu ane ushubala. Yo. Dalesh na yako mingi taifa. Ayi batombeke. Echipinde nuwa. Manganda no yango. Amenda meka mchike. Utubari kawela rapuka yankaje. Imeje batombeke ne ne ko kana to ne ka to. Oui. Allen du ko njari ye badrina. Ngura. Dongo fulongo. Utubari kawela rapuka yankaje. Kipali gonya akate. Wichuna ndinga ko. Chati jaba tomki. Ja na tomki ti de no to na tomki ndinga. Manjano. Bini me jaba ko ko praku ko mata. Chikindania member wo. Uchata yo choko pli kukura ruti. Lindo wokundio kandale ntane. Uchata yo choko pli kukura ruti. Yako lu mikro. Achiko mnyana jana rofo mroro bachitulendo de wenaranje. Mbajipa. Mawiche achifu ja pata. Ni chulu nene. Akuru batombi. Pata nene tokuru. Ah Uji bamba. e parindo. Inga inga nene. E parindo e Utubari kawela rapuka yankaje. na ta fari ka kunu le pili kare ko na fati. Lole bara. Um ngar kida na ta fari ka bula no. Njaga unjona wala kawimyo. Jaga kaka wita. Jaga chikinde ngokol. Yindi bafalu jipa. Niche ndule Beyele ndemro. Mchicholemba. Mchicholemba. Nataka Besang di pulau ko bendi kasi ni kalitira. Besang kalitira ni kasi. Wini na pyo. Ito na pyo. Kaya ko besang na kinan na sini. Njeri mtenari yuwa natu kwa chiko nyani kan tubalari nala tatu char chuna bofle banya parce que mburi ko kon kija wa jine na keno ko jakwe te chiko we na jo de mtenari bi Natu nalenta tuchar uchiti balole parce que natu apuri putuparveno ngri me nalenta tuchar kapano jangunda rokwa teri tuchuori chuo. Bravo. Nikadona riveno na shina la punde. Wala. Wakati natu. Yang kak. Ha? Tata. We put in majao. Achilola. Parce que natu. Natu nana. Parce que imagine Bon, nene. Natu. Nene tatu chat. Mupatine. Onde kibanya mwantu liki. Ejikina. Lege. Ekwa ya chumi. Anyu kanto. Tena de. Ni bandi na kiri. Chupan. Aba ne pa ni wino. Ni wino. Ana ke yo la chupan. Aba ne fa. Ko pa yi shi to. Ni ba ja le rumet, ni ja met. Ni na tinya ne kinya ne yo. Wena ro ka chine. Ka chine na ta tuke. Nebi chake na naja. Achi uzi diki. Achi ne. Mbatri. Waaye ne Nilo mune kuma akipa sai kiyo ya pop net ni na noti matir ana shafi da jirgin akipa tuwa Diwutori undri basiara wetu prinele tuchar atina dole unu nyale tuchar kuno ne tuchar tine tu ndi basiara Da banditi da chef inja kwangorowe ndichiti plan parmanjako awuya kupa amjakul ndoya bijuku batukulwe mbofri kutu parmendo panere manjako analenta tucha tinja achinyana matri banyamba tebu bangombe anuya paraweba karawo anaja met Dootu maate na kole tatu car ba me na ko citu na tu ple tu car na fangu ka na fangu ni na la te no kariya betu na le tatu car ci ñaani kan tu kiutu ka tu ku tu tu ana tu ci ñaani kan bofu ni ba ñaamu ko fi ñaan aken na ñaamu Bravo!